Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, фуъ къаман дегӀа оамал яха оалача, шуца ва Матенаькъан Илез. Тахан вай шуца белгалдергда саг йоагӀача ютача таьзете леладе деза гӀулакх, эхь-эздел мишта хила деза. Из вайна доашх Южнерча Ахилданаькъан Хамарза Махьмад. ГӀалгӀай къаман дегӀа оамал ма йий эхь-эздел, хоза гӀулакх яхаш. ТӀаккха из доацаш кхы дӀахо хӀанз цу эхь-эзделца, хоза гӀулакхаца саг йоалаеча, йодача, хӀанз саг кхалхача метте, той долча, нах вӀашагӀкхийтача метте лела ма дой уж хоза гӀулакхаш. ХӀанз хьога хаьттача, из эхь-эздел, хоза гӀулакх хьабоагӀача нахаца мишта леладе деза? Шийца эздел доацаш дола хӀама цхьаккха дала кхаллаш хӀама пайда хӀама дац. Эздел дегӀ ма дала хоза гӀулакх аьннад Илез гӀазкхаша. ДегӀ ма дала хоза гӀулакх, хоза аьннад дийна. Далгар ма деза духьа дийна, ма сий дола духьа да. ТӀаккха Ӏамал-м дий хьона тухул тоъаргьяр, тӀаккха Ӏан Ӏохаржал дезар хоза гӀулакх дийна, далгар ма сий дола духьа аьннад, хоза гӀулакх дика да. ТӀаккха хӀанз дола даьд гӀулакх, из мала хӀанз Ӏа саг йоалаеш мешка ма аьларий, цхьаккха Дала хьакхеллача хӀамах эхь доацаш, эздел доацаш, гӀулакх доацаш, хӀанз дӀадаха кӀирнах да, дӀадаха кӀирнах да. Доккха хӀама дар цар дий хьона, цу наькъа дий хьона, Ӏобожаш бола никъ дий хьона, двустороннее движение яхар ма йий дий хьона, хьайоагӀар хьалъе, Ӏойодар Ӏойода. Цхьаккха цхьа машен Ӏа тӀехьа ца йоагӀа, пулемёташ, автоматаш, иштта таж деш, иштта гӀараш еш дий хьона, цхьаккха цхьа машен Ӏа хьалхаяьнна, цу иллаца цхьа машен Ӏа ца йоагӀаш. ТӀаккха из дий хьона, вообще категорически дий хьона, дӀадаккха дезаш дар, са хӀанз цу машен тӀа бахача леладер дий хьона, хи тӀа нускал хи тӀа даккха болх яхар. Мел авареш я, иштта дий хьона, из Даьла раьза воацаш дий хьона. Устаз, пайхамар раьза мел воацаш дола уж хӀамаш леладеш, къаркъа булаш Ӏаш а бецаш дий хьона. ТӀаккха да ший замеш дий, дӀаболхаш боацаш дий хьона, цу замеш цхьа да мелий цхьана. А из да дий хьона дӀа а венна, Ӏа хӀа къонах, хьо ва хьо къа о заме да. Акхар хьашт доацар дур ма динге шортта дий хьона, хьо укх машенаца укх тӀехьашка хьавоагӀаргвац дий хьона, са тха дий хьона, тха позаца вац хьо дий хьона, лай вац хьо, воале вац хьо, е наьха никъ бувцаргба вай дий хьона. Иштта дий хьона, рядах дий хьона, машен хьайохкаргья вай. Аьнна ала да веза царна дий хьона. Е дас оале, ца оале, лелае хац сона. Саг веннача метташка гӀулакхаш хоза дий хьона, чубахар, арабахар, паргӀатвар дий хьона, чувала. СагӀа кхийца дий хьона, йоахам а йоахий дий хьона, сино сагӀа сатоса дий хьона, цунах дий хьона, шо паргӀата даларе дий хьона, укх тхоай сагӀа шо кхийцача дий хьона, дика хетар тхона. Аьлар аьнна дий хьона, паргӀатвар, а геттара дий хьона, текхе беш дий хьона, хьалаьло ва бӀаьле дий хьона, да дӀа ма гӀоргдац шо дий хьона, яхар из гӀулакх дац. Цхьаккха дий хьона, дича. ДӀа юрта юкъе ара а баьнна дий хьона, хьона бӀарга мел вайнар халвар, маӀа вар дий хьона. Цу базаро дий хьона къам хӀалакде латт. Къаьна яр, къона яр, маӀа бараш-м сел дукха бац дий хьона, уж лерга тӀехка лелаш кегий бараш беце, боккхий бараш. А ераш дий хьона, къаьна бараш, къона бараш. Чаппе тийда дий хьона, тишвала куртка ма ва дий хьона, тийда е куртка тийда, тийда. Иштта яхьа дий хьона. Цхьа резинка яле хӀама хьоача а яь. Иштта цӀогалча урагӀа а яь. 40 шу, 60 шу дий хьона деннараш, мосса кӀай еннараш дий хьона, цу тӀа басараш яхар. Кхалнах иштта лела. ТӀаккха форма дий хьона ца хилча, мотт ца хилча дий хьона, мотт дӀабаьлча дий хьона, къаман мотт. ТӀаккха къаман форма дӀаяьккхача, адам дӀабӀарахьажа йиш йоацаш дий хьона, вай бӀаргаш дий хьона, дохкача наха бӀарга ма гой дий хьона. ТӀаршчен дий хьона, хьалхашкара хьалйоацӀе, тӀаршчен тӀехьашкара йоацӀе. Ког хӀара хьа масса бохкаш, адама хьа бӀаргадо йиш йола, масса долаш дола, доацаш долаш дола хӀама, иштта кхалбараш лела, хьабарзана а баьнна. МаӀа бараш дий хьона, мосаш кӀай еннараш дий хьона, курташ дерзана лела. Мотт дий хьона дагара бувца беза дий хьона, гӀалгӀай мотт бувца беза, гӀалгӀай мотт ца бийцача, хьа юкъ къамаьл де дӀа ма болабаллинге дий хьона, дукха мел дар дий хьона, гӀазкхий дар мара дӀавийца. Лораш уж лелабу гӀазкхий мотт. Вешта бараш уж лелабу, цӀагӀа дий хьона лелабу. Ер гӀалгӀай мотт-м, гӀалгӀай мотт-м эша ма бацар дий хьона. Сенна духьа эш из дий хьона, яхаш бах. ДӀа дийша дӀабахача, Ӏобахача мешки цига гӀалгӀай мотт лелабу цига, банех дерда, малех дерда. Вайна гонахьа къамаш дах, вайна гонахьа дахаш дола къамаш хӀирий, черсий, сийлий, Ӏандий дий хьона, гӀумкий, укх мехка мел болаш бола къаман нах бах вайна гонахьа. Цар лелабац дий хьона гӀазкхий мотт. Цар лелабу шоай къаман мотт. ТӀаккха хьа мотт, дий хьона, вай мотт дӀабаьлча, дий хьона, вай къаман гӀулакх дӀадаьлча, форма дӀаяьлча, дий хьона, къам дӀаделар. Всё, нет, дий хьона, вӀашагӀ а, дий хьона, дӀа африканцаш мо, дий хьона, ах нах мо, дий хьона, дӀа, дий хьона, дӀа ца баш, кхы дий хьона бараш дац. ХӀаьта хӀанз эздел долча хоза доацаш да-кх из, боккхагӀчар хьалхашка ший наьна мотт юкъе бита из, кхыбола мотт. Цхьаккха, дий хьона, тхьовра боккхийча наха оалар: хьай къаман мотт ха ма беззара хьона, хьай къаман мотт хьона хой, хьа лаьца мел долча къаман мотт хов хьона. Ну, хӀанз тахан, дий хьона, развал. Из яш, дий хьона, кхы ала хӀама доацаш, дий хьона. Тха больницаш, дий хьона, дукха йоаккх аз са, дий хьона, могаш вац, дий хьона. Тачца, дий хьона, дарра валла, дий хьона, мотт. Да ма хьастал, дий хьона, вай метта, дий хьона. ХӀана баьб оаш ер барак? ХӀана леб оаш ер, дий хьона? Иштта, дий хьона, болх ба. ХӀанз тхьовра вай хьоама дарий оти, из саг йоагӀача, йодача, хӀанз къаьстта саг кхелхача метте таьзете, эхь-эздел хоза иштта вӀаштӀехьадаккха деза аьнна гӀулакх. ХӀаьта хӀанз тхьовра Ӏа кхалнах хьоабаьнна яхар аз. ХӀанз геттара дукха кхоачарбараш, боацараш кхалнах ухаш нийслу-кх вайна таьзете. ХӀанз хьалха шо кегий долча хана, хьона дагадоагӀаш, шо зӀамига долча хана кхалнах иштта дукха ухарий таьзете? Кхалнах таьзета меттел, дий хьона, йодача, йоагӀача, дий хьона, ближайший гаргара кхоачарбараш бийца. Ну, хӀанз масала адам дукха дац из, адам хӀанз дукха хьадийбаде, дий хьона. Тхьовра иштта дукха бацар нах. Ну, цу хана, дий хьона, хинна гӀулакх, дий хьона, почти, дий хьона, дӀадаьннад, хӀанз, дий хьона, хӀанз совсем кхы тайпара, дий хьона, доладаьд, дий хьона. Тхьовра, дий хьона, устаз волча хана, устаз, дий хьона, бийцад яхаш боккхийча мурдага, дий хьона. Устаз да юкъе цаӀ мара воацаш, шиъ мара воацаш, цар хьадийца къамаьл хьахезадац сона. НаӀар тӀа дӀа а этта, дий хьона, коа, ший коа, дий хьона, уж хьашт болча гӀаж леса еш, дий хьона, гӀо дӀадала, дӀагӀо дӀадала, дӀагӀо дӀадала, дий хьона. Хьалдаьча, дий хьона, хиннача, укхаза хиннараш да шун, дий хьона, дӀадала, дий хьона, дӀагӀо яхаш. ДӀа ахтаб, дий хьона. Кхалнах. Кхалнах ахтаб, да. Дера ахтаб. Белга ба вай болх, Дала, дий хьона, шун аьттув боаккхалба. СагӀа хилда, Оти, хьа. Шох Дала бусалба наха йоаккх, дий хьона, тӀехьале хургйола, дий хьона, пайда боаккхалба. Хьамсара мехкахой, Махьмада ма аллара, саг йоагӀача, йодача дӀаболхаш бола замеш сов доккха орц даьккха а доацаш, вай мехко тахан Ӏоотта латташ ваӀадагӀа вай лелаш хилча, вайна массадолча оагӀорахьа аьттув болаш хургдар. Къахетаме волча Дала из кхоачашде, иман, сабар лолда вайна. Цу тӀа оаха шуца Ӏодика ювц, маьрша Ӏалда шо.